Anai, ơi Phơng lĕ dê ngăn ñu. Tuh goh ngăn ñu djă dêh anai. Anai ñu pơhrăt hyu. Djă dêh hyu. Đĭ sui mơ̆, anai sui dar, dar kơ ñu nao mơ̆n ta. Anai kuai anai bươn phim mơ̆n anai. Đŏk jĭt anai. Tang đơi bươn anai anai. Tơ anai čih yơh tơ ră ngăn ñu. Tuh goh ngăn ñu djă dêh. Dar kơ yơh, dar ngŏ, dar ngŏ, dar kơ yơh. Rai mơ̆ng mơi anai dơ̆ng pơ lĕ. Nao pơ adih, kê nao pơ adih lĕ. Hăm ñu đê, hăm ñu tăk sô. Lăng ah, dêh ră, ih hĭ djă dêh ñu dêh. Pŏk măng yă ñu dŏ hŏ kơ dŏ. Dêh ñu mă tĕt gĕt, pŏk anŭn đôč. Sŭp, sŭp. Ƀơđam, ƀơđam. Anai ñu hlăk lĕ tăp, tăp phrâo đôč, anai ñu ka ngă ban gruaih pơmă. Tăp ñu pơmă ñu kơ, mă ƀăng kơ anŭn. Ngă ban gruaih ƀơđam lah. Lah, anŭn lah, anŭn lah. Hial lah, čô lah. Pơmă ƀơi lĕ anai. Ta pơplai ƀuh kơ tơ̆ng anai. Ƀuh anai anai. Rai anai, mă hmai adai ru anai. Anai. Bŏ, bŏ, bŏ. Đưr, đưr anai. Pă wĕ ñu kơ tar hĕ. Un, un. Ơi. Bye bye, bye bye, bye bye. Tê, tê, yang čă tơklan kơ tê. Ê, bơ̆n kơ đuaĭ. Pă ñu kơ nao dua ñu anai, ŏng yă ñu anai. Nao ah. Sang Ê Thê. Sang Ê Thê. Anai lĕ yua kra anai ngeh mrai lah anai lah. Klăp klăp mă phon thâo kra dih. Thâo nghiên cứu. Đô ngê săp săp. Ngeh la sak, ak biă, ngeh kơ ñu ŏt. Yan tuet, yan lim, yan čat.